السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. فاللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، اللهم آمين. تحدثنا أمس عن فطرية الإيمان، إن الإيمان بالله فطرة يعني إيه؟ يعني شيء مركوز في النفس، مخلوق فيها، لا تستطيع أن تتنكر له. وضربنا أمس مثال الطفل اللي تأسست عنده الأصول العقلية والأخلاقية التي تقوم عليها أصول الدين، ولا داعي لذكر هذا. فنضيف إلى هذا نقطة النهاردة سريعة، وهي إن إحنا اتفقنا إن الدين فطرة يعني إيه؟ يعني لا يستطيع الإنسان أن ينفك عنها، لا يمكن أن تنفك عن الإيمان. إحنا أثبتنا ذلك في حالة الطفل، وقلنا هنعقد الموضوع شوية. هنعقده يعني إيه؟ يعني نتكلم عنه بصورة عقلية أكتر. إيه اللي في الإيمان بالله يخليه عقيدة لا يمكن أن تنفك عنها؟ أنا مش هطول، بس عاوزين نركز شوية، ماشي كده؟ إنكار وجود الله عز وجل يؤدي إلى انهيار لقيمة العقل والأخلاق، وده على غير الشائع. في ناس يقول لك الله مش موجود، ويعمل لك الواد الفيلسوف الذكي العقلاني. لكن النهاردة هنتكلم عن هذه النقطة، إن إنكار وجود الله انتحار عقلي وانتحار أخلاقي. إزاي الكلام ده؟ من غير ما نقول القرآن بيقول، خلينا نتكلم بلغة المنطق. لما تقول ما فيش إله، ما ينفعش تقول ما فيش إله وتسكت، لأن كل فكرة لها لوازم. كل فكرة لها إيه؟ لوازم، يعني شيء بيترتب عليها. فلما أقول ما فيش إله، معناها إن ما فيش في الكون مصمم، معناها إن كل شيء في الكون عبارة عن تفاعلات كيميائية بين عناصر معينة بلا معنى ولا هدف ولا غاية. دي النتيجة الحتمية لقولك ما فيش إله. يبقى ما فيش إله معناها إيه؟ معناها أن كل شيء في هذا الوجود ما هو إلا تفاعلات، لأن ما فيش وراه مصمم ولا صانع. يبقى إذن طالما ما فيش مصمم ولا صانع، يبقى الكون ده بكل ما فيه ما هو إلا تفاعلات كيميائية بين ذرات لا معنى لها ولا غاية ولا هدف. إيه اللي بيترتب على هذه النتيجة الحتمية لإنكار وجود الله؟ يترتب عليها انهيار الثقة بالعقل. لأننا إذا قلت إن العقل هو عبارة عن تفاعلات كيميائية بين ذرات بلا معنى، فكيف أثق أنا في هذا العقل؟ لا يمكن الوثوق بالعقل إلا إذا قلنا أنه خلق ليفكر وصمم ليفكر. وإذا قلت أنه صمم ليفكر، يبقى لابد أن يكون له مصمم. هتقول لي هو صمم وليس له مصمم، هقول لك السلام عليكم، شكرا، ما عنديش وقت أضيعه. هتقول لي ما فيش مصمم، يبقى هي تفاعلات كيميائية بين ذرات لا معنى لها، يبقى العقل نفسه لم يعد هناك ثقة به. وهذه النقطة من باب المفارقات ذكرها داروين، لكن احنا قلنا هنخلي الكلام مختصر، بس واضح النقطة دي. ما فيش إله، شكرا. طيب إيه اللي بيترتب عليها؟ إن كل شيء تفاعلات كيميائية بين ذرات، لأن ليس لها مصمم ولا منظم، وهذا ينسحب على العقل. يبقى العقل كمان شغل تفاعلات كيميائية بين ذرات. كيف أثق أنا به؟ لأنه لم يخلق، لم يصمم ليفكر، هي جت صدفة كده.
جت صدفة، تفاعلات كيميائية، فكيف يمكن الوثوق به؟ الأمر الثاني، إذا كان كل شيء عبارة عن تفاعلات كيميائية بلا معنى ولا هدف ولا غاية، فلا يمكن أن نتحدث عن أخلاق أو عن حقوق إنسان. ولذلك الإنسان اللي إيمانه مبني على يقين وعلى فهم يجد تناقضا كبيرا بين واحد ملحد وفي نفس الوقت حقوق إنسان، مش لا يجتمعان. ليه؟ لأن إذا قلنا إن ما فيش إله، يبقى زي ما قلنا يبقى كل شيء تفاعلات كيميائية بين ذرات، اللي يبقى ما فيش فرق بين الإنسان وهذا المكتب، لأن ده تفاعلات بين ذرات والإنسان تفاعلات بين ذرات. قتل إنسان زي قتل حشرة بالضبط، ده تفاعلات بين اللي بيخلي للإنسان كرامة ومنظومة الأخلاق تشتغل إن في مصمم وفي معنى وفي غاية. مصمم ومعنى وغاية، يبقى أنت بتتحدث عن شيء غيبي فوق هذا الوجود. ولذلك لا يمكن أن تستقيم الثقة بالعقل ولا بالأخلاق إلا مع الإيمان بالله عز وجل. ولذلك كثير من الملحدين اللي فاهمين هذا الكلام وفاهمين ما يترتب على الإلحاد، وإنه مش كلام بس، اللي فاهمين ما يترتب على الإلحاد بيقول لك إن تحريم الاغتصاب لا يمكن أن يؤسس إلا على مفهوم ديني. تحريم الاغتصاب كمثال من الأمثلة يعني الأخلاقية، تحريم الاغتصاب لا يمكن أن يتأسس إلا على معنى ديني. ليه؟ لأنه فاهم إن الموضوع كله تفاعلات بين ذرات. ليه ما ينفعش الواحد يتزوج أمه إذا ما كانش فيه إله؟ لما كله عادي تفاعلات بين ذرات. هتقول لي ما ينفعش، على أي أساس؟ أنا بقول ما ينفعش لأن فيه مصمم وفيه كتالوج عندي، لكن إذا ما كانش فيه مصمم وكله تفاعلات بين ذرات يبقى كلها تبقى سلطة وخلاص. ليه دي ينفع وده ما ينفعش؟ حكاية ينفع وما ينفعش ده لما يكون فيه مصمم ومعنى وغاية يبقى فيه إله. ما فيش مصمم ولا معنى ولا غاية، يبقى اوعى تقول لي ده غلط وده صح أو ده جميل أو ده قبيح. لا، ما فيش معنى. اوعى تقف كده وتقول الله ده منظر جميل قوي. منظر جميل ايه؟ هو كل شيء جاي صدفة بلا معنى. ما فيش مقصود، الجمال غير مقصود والقبح غير مقصود. انت بتتوهم هذه المعاني، بتتوهم الجمال وبتتوهم القبح وبتتوهم الأخلاق وبتتوهم عدم الأخلاق. فلا يمكن الثقة بالعقل ولا الثقة بالأخلاق إلا من خلال الإيمان بالله. وإنكار وجود الله عز وجل معناها إنك بتطعن في عقلك وبتطعن في أي منظومة للأخلاق. ولذلك اللي بيجي يسأل هو ليه يجوز إنك تتزوج بدي ولا يجوز إنك تتزوج بدي؟ لأن في دين، لأن الزواج منظومة دينية. حلال وحرام دي ما تنفعش إلا بالدين، وإلا لو ما فيش دين يبقى كله زي بعضه، كل شيء زي بعضه. فالموضوع كبير جدا، بس أنا حاولت أبسطه بقدر الإمكان وعدم الخوض في تفاصيل. إن اللي قلناه ده طريقة يعني إيه فلسفية شوية في إثبات إن الدين فطرة، لأن لو أنكرت وجود الله هيلزم عنه لوازم لا يمكن لعاقل أن يتقبلها. يبقى طالما لا يمكن لعاقل أن يتقبل إنكار وجود الله، يبقى معناه أن ده شيء مصمم فيه، مركوز في فطرته، لا يستطيع أن يتنكر له. نسأل الله تعالى الهداية والتوفيق، وجزاكم الله خيرا أجمعين. طيب، لو نلتزم بالهدوء يا شباب أثناء الخروج، الله يبارك فيكم. Yesterday, because some people are really waiting for the translation. A few days ago, someone showed me his notes in English, and I was surprised that he's getting basically almost everything I am saying. So some are taking it seriously. Allah yabarik fikum. So we're continuing our discussion on fitriyat al-iman. Why faith is something naturally implanted in our minds and in our hearts.
how to prove that we are hardwired to believe? We mentioned the example of a little child yesterday that proves the idea of fitrah, that we're hardwired to believe. And the best evidence for the existence of Allah subhanahu wa ta'ala is that faith in Allah is something naturally implanted in us that we cannot deny. And we gave the example of a child and how children have some rational and ethical foundations that are actually the foundations of faith itself. And if you missed that, you can watch it. I think it's on the Facebook page, I believe, of the masjid. Today we'll add one more layer to the idea that faith is something naturally implanted in us and we cannot deny it. And one way of proving this is that if you try to deny the existence of Allah, you're basically denying and distrusting reason and morality. How is that possible? How is denying Allah equal to distrusting reason itself? Because it sounds ironic, because the people who deny Allah sounds to be more intelligent. But we'll be proving right now in a few minutes that denying Allah actually leads to the opposite conclusion, that it will lead to distrusting reason. How is that possible? When we deny Allah and we say there is no God, that means that there is no designer. If there is no designer, then everything is run by chance. If everything is run by chance, then it's all about chemical reactions between atoms that has no meaning, no purpose, no value. These are necessary consequences of saying there is no God. You cannot say there is no God and stop. There is no God, and then what? And then everything must be chemical reactions between atoms that has no meaning. Because there is no designer, there is no one who designed things to be what they are. And practically speaking, if you apply this to reasoning, it will lead to disasters. Because if your brain is just chemical reactions between atoms and it was not designed to think, then how would you trust it? How would you trust? And the one who raised this question is Darwin himself. How would you trust reason if it is just chemical reactions between atoms and it was not designed to think? The second thing, when we say that everything is chemical reactions between atoms that has no meaning, no purpose, no value, that means you can never speak of moral ideas. You cannot speak of human rights. Why? Because a human being is chemical reactions between atoms, as this table is chemical reactions between atoms. There is no difference between killing a human being and killing a little fly, according to that belief which denies Allah subhanahu wa ta'ala. Because you reduce everything to chemical reactions between atoms that has no meaning, no purpose, no value. And when you do that, you cannot say that rape is wrong. An atheist can be morally perfect person, but he cannot prove his morality logically. Mashi? We're not saying the person who denies Allah is morally corrupt. No, they can be morally good, but there is no logical foundations for morality in the atheistic worldview. You cannot say that rape is forbidden or rape is wrong, because it is all chemical reactions between atoms. That is why many atheists, they acknowledge this. They say we cannot assert that rape is forbidden or wrong unless we use religious grounds or religious foundations. So what I am trying to say here is that instead of saying, what is the proof that God exists? Let's reverse the question. What would happen if we say there is no God?
And would you be able to embrace the consequences? You will find in yourself resistance to accept these consequences. And this is an indication that there is something in you that you are hardwired to believe, because you cannot accept these consequences. If we say that there is no God, so we're talking about this whole world as chemical reactions between atoms that has no meaning, no purpose, no value. If you apply this to your reasoning, it is chemical reactions that has no purpose, no value, no meaning. And in this way, we cannot trust reason. So everything we're saying will be meaningless, basically. So in order to say there is no God in a meaningful way, there has to be God first. So that your denial of God would make sense. I don't know if you're following me, but this is my quick note on how to prove the idea of fitrah more logically. And tomorrow we'll add one more logical layer to the idea that faith is something naturally implanted in us. And I read a lot about this topic, a lot, especially from non-Muslims or atheists. I would say the best proof is to start from this idea of fitrat al-iman, that it is naturally implanted in our minds. But we need to present it in a more sophisticated way. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa jazakum Allahu khairan ajma'in.